gɔaa. Ɛn dee lar yɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth. Ɛn dämandun Yɛɛr. Cä ben walɛ kɛ cäŋ 25 kä pay 2, ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ nɛy rɛy yɛn nɛy diaal kɛ guäthkun da̱ŋ diɔ̱k tin lät Nuɔɔrä kä nɛy ti pal. Nɛy ti tɛɛr ko̱r kɛɛl kɛ nɛy tin te social media ti ruac tin ku cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuɔɔrä ku kɛn defend. So lar yɛ tɛth lɔaac. Tɛth lɔaac guudiɛn dee bi lar nɛy tin kɔn la pay wi̱i̱ a share kä bikɛ comment kɛn bi kɛn lath thin. So jiök yɛ ci lɔc tɛth lɔcdä lɔŋ kɛ yɛ. Kä mɛ lät yɛn a lat mi lät yɛn a kä kɛɛl. Inɔ. Cä ben kɛ kɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ la kɔr a gaŋ lan a lan i̱ ciaŋ ni wä dee kɔr a gaŋ dee gua̱n tɛr mi ku kɔn lɛ ɣɔn nɔn ni wä ba na mobilize mɛ bɛ wä lɔc nɛn ti ŋuan. So kä result kiɛ la kɔn ka nɛn ti tämɛ kä nɛy ti dɔɔ ŋot kɛn ŋa̱c in wä dee raar gaŋ dee gua̱n tɛr kä gua̱n tɛr a ŋa. Ɛn walɛ tëëk a jɛn dan ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r wä ba kuɛn rɛy jam. Ɛn yɛn nɛ bakɛl i̱ ben i̱ lɔcdä tɛth ɛn welcome. Tëëk a jɛn dan diɔ̱k ti ba kuɛn rɛy jam. Ba kä wä jek gaat mani kɔn kɛn mani kɔn gua̱ni kɔn kɛ nyi mani kɔn ti la wee a bäk a pec. Yɔ kɛɛl kɛ nɛy ti ben ti. Agenda nhiam. Ɛn go̱o̱r wä bä ruac walɛ kɛ duŋ mɛn tin ca näk kä Ayod rɛy Fangak. Bä ruac ɛn dɔ̱diɛn la kath rɛwdɛ bɛ lat. Ku dee kɔn ko̱r päl. Kä mi kɔn ko̱r päl ŋu dee wä tuɔɔk kɔɔr mɔ mi ci kɔn ku lar i̱ ko̱r ku thil canɛ nyuur ŋu dee wä tuɔɔk. So tɔ̱tɔ̱ bakɛ la̱t yɛ tin guic i̱ tin dee wä tuɔɔk according to my analyzation. Dɔ̱ mat kɛ tha̱a̱ŋ nath bä thi̱n bi kɛn ŋa̱c i̱ ko̱r tëë nɛy ti ŋa̱c i̱ bä kɛn ti ŋa̱c i̱ tin wä dee kɛ wä tuɔɔk. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ kath guudiɛn bä ruac kɛ biɛt. Ɛn ɣöö biɛt, ɛn ɣöö biɛt na ci na ruac kä social media kiɛ ci na ruac ɛn wɛɛr di ruac thi̱n. Ci mɛ la rik bi ci lat kɛ ram mi te biɛt kɛ kɛn ɣöö dee na biɛt. Ɛmɛn mith gɔaa kä ruac kɛn biɛt. Dee gɔaa ni ruac kiɛ dee gɔaa ni ɣöö biɛt na kɛn situation ti kɔn thi̱n. Go̱o̱r ni biɛt dee na biɛt kiɛ dee na ruac. So nɔmɔ bä ruac thi̱n yɔ. Ɣöö tëëkɛ nɛy ti la na jiök ɛn tamɛ, lo̱k kɛn ɣöö ruac na. So bä nɛmɛ bä ɣöö lo̱k kɛ kä ɣöö ŋu gɔaa ruac ɔ kɛ ŋu dee gɔaa kɛ ɣöö dee na biɛt ɔ. So mi kuay tuɔɔk kä agenda nhiam kɔn canɛ guic kä social media kɔn diaal kɛ mɛn ci tuɔɔk. Kä mɛn ti kɔn ti ca näk kä Fangak. So lian ca näk na Fangak the same to lian ca näk na rɛy Lɔɔkä. Inɔnɔ. Ji̱ Fangak ca kɛ interview canɛ kɛ nɛn mɛndan ti mɛn ti di̱t ti ca interview ca kɛ thiec kɛ ta̱yɛ dan ɛ bä kä rɛɛk mɛ ta̱yɛ ba mac bin tuɔɔk yat kɛ jɛ. Mɛn ni duɔɔp i̱ kua mobilize kɛ jɛ kä ɣöö bia rɛɛk. Inɔnɔ. Ɛn mi ci raan wä jɔk kä my page. So ki ci video ti download dee video ni kɛ jek ti lat kɛ 2025. Kɛ pay 3 ni tɔ bä pay 5. So la an ruac lɔŋ kä wä nɛ kɔn ti te kä ŋa̱t ti. Mɛn lät kɛnɛ. Ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan lat kɛ ni wä bä yio̱w jek. So bä yio̱w jek bä gaat kä bä go̱r gua̱n naŋ kɛ thi̱n cieŋ kɛ ri Sudan kumɛ dee mɛ lɛ na jiɛ mi ɛ dak bä rɔɔdɛ bar bä wä nyuur gua̱a̱th ɛn bä cɛ gaat kä naŋ thi̱n. Inɔ jɛ lät kɛn mɔ kɛ lät kɛn inɔ mɔ go̱r yio̱w ti ŋuan kɛ dɔ̱ di gaat naŋ ni gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi country, developed country ki di kɛ naŋ kä other continent like di kɛ naŋ kä ŋa̱t di kä Western world. Inɔ naŋ lukɛ na kä Western world kɛ gil kiɛ kɛ yio̱o̱ku go̱o̱rɛ yio̱w ti ŋuan. Kä yio̱w ti ŋuan thop Salva Kiir kɛ la luɛl ni kɛ yey Nuɔɔrä. Mi kɛn Nuɔɔrä nak thil duɔɔp di jɛ kɛ yio̱w tɔ̱. Inɔnɔ. Nɔmɔ cɛ cu jɔɔc ca diɛl kamdiɛn kɛ Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ yio̱w ti ŋuan tɔ̱ jek dee kɛ nyiŋkiɛn go̱o̱r kɛn basic need kiɛn dee kɛn kɛ rialikä. But bikɛ na dhil na kä ci kɛn accept ni ɣöö bi kɛn lat. Kɛ ɣöö nɔnɔ mëëdan la na jiök wun kä nɛy ti cuanɛ kɛ nhök ben kudan kä cuanɛ ruacni kɛn liŋ. Kä video ni tëë ti jɔk. Nɛy tin jiök na kä Fangak ni ɣöö bia ben. A wa lo̱ŋ kä na ni ŋa microphone. Ni ɣöö bia rɛɛk ba na ben gɔ̱r. Ba ben gɔ̱r ci yio̱w ben bia kap kɛ yio̱w, yio̱w ti a la kap kɛ ni la na liŋ la kap Fangak ni tɔ̱ kɛ nɛ ŋa̱t kui̱dan mɔ. Ti la nöŋ kɛ organization luäk kɛ na kɛ seed capital. La di rɔ mi luäŋ nyɛ gath di rɔ rɔ gath ki di rɔ gor ma di luäk. Inɔ. La ka nöŋ kɛ yio̱w tɔ manazamat. Ti kɛ la bɛl luäk ku kɔn ŋa̱c ni la nöŋ kɛ ku kɔn te luäk ni wal ni mi ŋot kɔn kɛn kɔn South Sudan kɛn independent ni jɛ ŋot thin mɛn tɛ ŋot well food luäk guɛn ti la luäk thin. Inɔ. Ci na wä li̱w kɛ bä dhɔɔr gua̱a̱n ca gar tɔɔk thi̱n kɛn gua̱a̱c na rɔ tiɛ jɔk kɛ ca ŋa̱c ɛn wä kum ni bee la leth bɛ na nak mɛ kɛn ŋa̱c wä thil ram bä rɛɛk. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱r in te rɛydiɛn kɛn kɛ jiök wiaa. Wiaa cual na jiök na bia rɛy rɛɛk. Inɔnɔ. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱r i̱ ka̱c raar kɛ makarpon kiɛn ku ci dɔŋ ti kɔn kɛn mɛn kɔ̱kiɛn kɛn nɛy diaal ku te ci kɛn thok liŋ li̱n dhɛ mɛn ŋa̱c kiɛ thok ja̱a̱n ŋa̱c kɛn in thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ci nuɔ̱ɔ̱r i̱ jiɛn kɛ makarpon kiɛn cikɛ na lo̱ŋ. Rɛy duaar ni wä bia wi̱c, bia ben kap kɛ yio̱w, bia ben kap kɛ bɛl. Ɛn guam wa mi cual kɛ na ci nɛy ti bi na näk tin ja̱a̱ŋ ci ro̱o̱diɛn rialikä, mec kiɛ rialikä, ci kɛn rialikä, ci kɛn plan diɛn, ci kɛn develop, ci thɔk, ci kɛn discuss. Mi ku kɛn discuss kɛɛl kɛ nuɔr rɔ kä diɛ jɛn kua discuss kɛɛl kɛ nuɔr rɔ kɛ mi ca discuss kɛɛl kɛ kɛ dee ben guɛl guan nak na thin dee na yieth kä ro̱o̱diɛn. So ca discuss ni ca jiö latdun ɣöö bia kä ciöl nɛy kɔn bi latda ben ɣöö bakɛ kä ben näk nɛy. Cikɛ na cɔl ci na ben. Mi ci na ben ɔ according to man di̱n ti ruac ti ci kac dee min kac jiɛn kɛ ni thi̱n pany la duundiɛn ka̱n ni rɛy rikä. Ca tok kɛ ɣöö kap kɛ wun ti rɛy nath thi̱n ca cɔl. Mɛn ca ŋa̱c na ku ŋuan, ci na rɔ ku lip, ci na ku ŋuan. Pek kɛn go̱o̱r kɛn dee kɛn näk ci kɛn ku guic cɛ gɔaa. Cu kɛn tok kɛ wun cu wun kɛp kɛn te tin yɛn jɔk. Ala näkdiɛn kɛ wun cu kɛn cu nyɔk ni mac kɛ lap ala lap ji̱ kä mɛn puɔ̱ny mɛn. Jɛn gua̱n kua mɛn näk thi̱n kɛ gaat. Nɔnɔ. Mɛn kualɛ lat thi̱n jɛ nɛ. Ala mi jɔc jɛ ku nuɔɔri na lɛ cɔl. Ciöl kɛn na ɣöö ba na bi näk ɛ ja̱a̱n. Kɛn nɛy tɔ̱ diw kɛn ɛ thilɛ kɛ thi̱n nɔmɔ cɛ cɛɛŋ kɛɛl ca bi näk kɛ näk kɛ ca näk na. Kɛ ɣöö ni wän kumɛ jɛn ɛ go̱o̱r ni civilian kɛn civilian ɛ kä tey la nɛɛkä. So kä ci wä kɔn ray ɣöö mi cɛ na mobilize. Ɛŋuɛn ɣöö dee ɛ kaŋ ni ɛ bia bɛl min kɛp, but mi cikɛ ben ci ɛn dee ɛ kä ben delay. Duŋni ɣöö dee tiɛkdiɛn dee ɛ gaŋ thil ram dee näk. Mɛm dee kɛ nyuur dee ram nyuur dhɔr dee ŋa̱c thil riɛk dee raan cu tek ɣöö a kua, mi cɛ kua buɔth kä dee duel ɛ thi̱n. A kua nyuur duel ɛ köö nhial cɛ thiak. Inɔnɔ. So dee civilian dee kɛ luny cäŋ. Duŋni ɣöö ciöl kɛn nani kɛ ɣöö ba näk, ba näk bi kɛn pek ɛ ca lar Salva Kiir Mayardit ni ɣöö ba 91 ba lat. Ba pek mi di̱i̱t ba näk ɛ nuɔr kɛ ɣöö ba population dee reduce kɛ population di̱i̱t ni cɛ di̱t kä kɔn lɔŋ mi jiɛk kä South Sudan ni ɣöö dee kɔn te population. Ca rial kɛ kum South Sudan ni ɣöö ba nuɔr ba population diɛn ba reduce. Jɛn kualɛ näk mɛn ɔ kɛn ɛ gaat. Kä mi ku gaat kɔn participate nɔ. Bɛ lɛ ŋot, yɛn nɛy ti kur ŋot tëëk ɛ tɔ. Guäthni tɔ̱tɔ̱ ti te ko̱r thi̱n bɛ ŋot bä. Ŋɛth yɛn ɣöö dee gɔaa ɛn ɣöö dee na ti kut yɛn ni yɛn tɔ̱tɔ̱ bia ŋɛth bä bia nyuur kɛ gaatkun kɛɛl bi raan gaat ka naŋ rɛy. Bi wä nyuur kɛɛl kɛ kum kä liŋ yɛn ɛ ca na näk a pan gak. So nɔmɔ nyuɔth jɛ kɛ nuɔɔrä mëë lat yɛn ɣöö kɔn ŋuan nɛy ti wum kä kɔn. Wuɔ̱ŋ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r mal wä lɔɔcdɛ. Ma bi liaap jiäkni puɔ̱nydɛ mɔ, lat jɛ jɛ cɛ wä lɔɔcdɛ. Kä tëë tha̱a̱ny ti nyuth rɔ, but cɛ kɛ guic ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ ŋun bi tuɔɔk thi̱n kä jɛ. Ɛn mi kɛn duɔ̱ɔ̱r cop puɔ̱nydɛ, cɛ a guic ɛ dɔ̱k ben kä jɛ la guic ni ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ nɛy ti. Tämɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä, cɛ tuɔɔk Pan Gak, ɛn jiɛɛk ɛmɛ. Rɛy lɔɔkä bä kä nɛy ti kɔn i̱ lɔk lɔ näk, kä nɛy ti kɔn i̱ ca jiök watkiɛn cua jiɛn wi̱c ta̱a̱ dee wec. Inɔnɔ. Kumɛ thilɛ mi go̱o̱rä kä ram mi cap mi thilɛ tetdɛ mac. Go̱o̱rä ni nɛy tin te mɛc tin ŋuɛn tin yiëëth kɛ jɛ. Ci na cu nyuur kɛ tetkiɛn cikɛ duɔth kɛn mɛn kɛn gaat kɛ ŋäc kɛn ɛ bak lɔ päl. Cakɛ lɔ näk kɛ näk jiɛɛk ɛn dan. The same ti ji̱ Pan Gak ya wä luɔrɔ bä te ya jiök bia te jäl kɛ näk kɛ tetkiɛn kɛn diaal mɛ wun tin bak näk jiɛɛdiɛn. Inɔ. Kɛ go̱r ni ɣöö ba population reduce, cɛ jɔɔc ɛ gaan ɣöö jɛn kut bi mɛn lɛ wä näk kɛn gaat. Kɛ ɣöö mi go̱r kɛ ni wuni, dɔ̱ dee cu kɛp ni pa̱ny wuni a yan tɔ dee kɛ naŋ dee mɛn jiök kɛn gaat pɛl ni kual lo̱. Kui̱ kɛ lo̱ jɔk kɛn ku tey, dee lɛ näk ni wuni. Ɛnɔ, but ci jɛn, go̱r kɛn reduction of population. Kä mi kua reduce population. Iruun mi wä nɛy ti mi wä rɔ luaŋ gaŋ ji̱ ram mi kul te rɛy dee ni. Kɛ ɣöö ji̱n ram bi population wä rɔ rɛp kɛ ɣöö ji̱n nuɔr. Car jɛ bi kɛn. Ci bi kɛn. Ala mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lar dee lar kɛ kui̱ nɛɛni tin te kä ŋa̱t ce̱tkɛ kua̱r in dit cɛ mɛ te Makal Kuɔl. Makal Kuɔl ca lat pan ɣöö cɛ puɔ̱ny ni cɛ moc kɛ dual. Duŋ di̱t media kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋuan peny ni ŋuan ca lar cɛ moc dual. Cua gak. Kɛn gaat bulikiɛn kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ci thia̱y. Liŋ ni ɣöö thilɛ jɛ ci thuɔ̱k. Inɔ. Ɛn ruɔ̱n wa̱a̱ nɛmɛ ca wä thur puɔ̱ny la tëë kä tëë duel wa̱a̱. Mɛn kualɛ lar thi̱n jɛn Makal Kuɔl tëë nɛy ti ŋuan i̱ ruac ca lar mɛ Makal Kuɔl ca kueth jiök i̱ jɛn moc juey kueth mɛ ko̱ ci lɔcdɛ jiääk ni ci riɛmdɛ kac nhial. But kä cɛn dee guic inɔ. Cɛn dee guic inɔ. Ram mi kun näk ni na, nak na ni nhiamdɛ. Nɛɛkɛ cɛ dee lɛ wä lo̱k ni wä lar jɛ jiök ci jɛn dee wä moc riɛk. Kä ku lɛ näk ni pa̱ny nɛɛni kɛ jiök jɛ wä näk na kä mëë jiɛn wä Jubɛ ka̱n dɔɔk ni yɔt. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni wä näk ni na jɛ ni kual moc mɛc kɛ jɛ kɛ dic mi di̱i̱t kä wä ba na wä näk dic dee jal baŋ mɛc wä na mɛc ni kɛ wä ba na wä näk. Ŋut dee ben surprise kä wä nak na kɛ jɛn bäkɛ na jɛn mi ci ni i̱ cɛ nhɔk mëë kul agreement kä jɛn kɛn Salva Kiir Mayardit. Ci jɛn. Ɛn ɣöö ca ben kuɛth jiök. Ci jɛn dee lɛl Makal Kuɔl ci duunda dual. Ɛnɔ ci duunda dual cɛ dual kɛ rɛw. Cɛ dual cɛ gui̱i̱r rɛy ti̱i̱ kɛ dee ɛn ɣöö kɛn nɛy ti cɛ bɛ näk ti. Bɛ ŋa̱a̱m bi Kuoth ɣä ka̱m lɔw ba göl dɛr ba näk kɛ kɛn lɔw. Cɛn bɛ kɛn kɛ ɣöö mɛn ti kɛn gaat bɛ kɛn ɛ ciɛn. Dual ɛ jɛ nɔmɔ kui̱ Kuɔth nuɔɔrä. Gua̱a̱mɛ mɛ cɛ bɛ nuɔɔr nɔɔr dee jɔwdɛ thop ɛ määth kɛ ɣöö dee jɔwdɛ jɛ kulɛ kɛn. Ci jɔwdɛ ben jiɛɛk ɛ ja̱a̱ŋ kueth ɛ kuɛth jɛ jiɔk ɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn position tëë thi̱n ba woc. Kä woc position ɣöö ba kɛ ba yiɛn ba naŋ kä Blue House. Makal Kuɔl tämɛ ni jiɛt ɛ tiɛɛl gɔɛ ŋa̱c ɛ te riɛk ɛ tɛ̱̈ɛ̱. Kɛ riɛt ɛ cɛ rɔ luɛŋ kɛ jɛ thokdɛ. Gua̱a̱m puɔ̱cɛ ɣöö bi tëëdi bi kɛn i̱ ciɛn kɛ ɣöö dɔ̱ tëë la̱a̱k ti jiäk ti jiäk rɛy tëëkɛ dämɛ cɛ wä rɛy lɔɔmɛ a na näk. Tëë la̱a̱k ti jiäk ti bäkɛ jɛ ti nyothɛ ba dhil näk ɛ nuɔɔrä. Ɛnɔ kiɛ bɛ tɛm bi jiäk mi la riɛk. Nɔmɔ moc jɛ kɛ tiɛɛl kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ rɔ kul lony kɛ nɔmɔ spiritually kɛ ɣöö bɛ tiɛɛl dee bɛ lony kɛ mɛ ci Kuoth lo̱k ɛ jɛ mɔ. Cu kul ɣɔn la rɛl riɛt riɛt i̱ bɛ rɔ thokdɛ. Cɛ wä guɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ gua̱c kɛ jɛ. Ca kuɛth jiök. Kä mëë ben a ci ŋäc ben a ji̱n jiök. Ci ŋäc ben a kä thuɔ̱k. Ɛ jiök ala thuɔ̱k kɛ jɛn kuɔl ben ŋɔ ɛ jɛl ni ɛ mac ala puɔ̱ny. Dee kui̱ wëë näk ni na. So ci surprise. Jɛn duŋ duŋdɛ kɛc la kɛc lɛl mɔ duŋdɛ ŋɛɛny. Ci duŋdɛ dee la tekɛ juey bal naŋ ni duel wal. Dee duŋdɛ ya yieth na ni gua ko ruacɛ na te dic te kut dee gaat bul tin gaŋ. Te mac te ma te dee ni jolɛ. Cäŋ jiäk ni tuɔɔk jɛ jɛn dee ram mɔ yu bär. Dee nɛɛkɛ yu duac dee kɛrɛɛt. Kɛn cɛ lo̱k dee jiɔ nɛɛkɛ can jiɛn can rɔ woc. Nɛy ti ji̱ wä lath puɔth dee rɔ woc kɛn gaat nuɔr jɛl kɛ dee wä naŋ rɛy lɔɔkä. Ba lɛ wä näk kɛn mi kɛn lo̱k ɛmɛ ca lat. Ɛnɔ. So ci jɛn Makal Kuɔl ci duunda dual cɛ ŋa̱c ɛn wee te riɛk ɛ tɛk kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ jɛ riɛt ɛmɔ kä lar jɛ ŋun nak mɛn kɛn gaat ca riɛk mi di̱i̱t ɛ dɔl mi bum bum. Bɛ tek kä ca bi lɛ ŋɛk bi yiëëk ɔ bikɛ thil. Kä bɛ tek kä bɛ rɔɔdɛ gaŋ ɛ bɛc kä dee yiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kä bɛ Salva ɛ guic ɛn ɣöö kä Salva ɛ ran security. Ɛn ɣöö cɛ lar riɛt ɛmɔ thok dɔ ba ŋa̱c internally bɛ ŋɔaŋ bɛ na tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bɛ jiɛɛn. Ɛnɔ dɔ̱ bɛ mɛc ti ŋuan pɛl bɛ rɔ woc kɛ mɛc cäŋ kɛl bɛ thiac bɛ wiaa harmful ɛ kɔn. Kä nɔnɔ a kap ni puɔ̱ny ni ba yiɛn before ɛ kɛn ɛ dec in te kɔr ɛ kɛn ɛ ni tiɛth. Nɔmɔ ci Makal Kuɔl bä cɛ ŋic köö dee cɛ ŋa̱c in wee te ji̱ riɛk mi di̱i̱t kɛ riɛt in cɛ luäŋ rɔ thuɔɔdɛ. Ɛnɔ. Kä nɛy ti cɛ tɔ̱tɔ̱ mi ji̱ ram mi tëk lɔcdu ɛ cäŋ li̱w ni kɛn ci raan bɛ par. Ɛ cäŋ kua ji̱n guur Makal Kuɔl kiɛ guur ram mi dɔ̱diɛn mɔ mi näk nuɔ̱ɔ̱r kɛ näk ɛ jiɛɛk mi na gaat. So mi ji̱ ram mi tëk lɔcdu ŋi̱i̱c jɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛn guur mɔ bɛ li̱w cɛ kɛl kä bi dɔ̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ci dee par rɛy liɛth mi cɛ wä jek kä nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nɛmɛ mëë kɛn latɛ ɛ mi bum bum mi ci bi thuuk kä ni te loc, but kä ram mi thil lɔc bɛ mal thuuk. Mi jiɛ nɛmɛ cɛ lɛ guic cɛ leny ɛn duŋ 2013 ɛn mɛ i̱ tuɔɔk kɛ 2025 rɛy lɔɔk kɛ rɛy Pangak. Mi jiɛ. Agenda dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ pɛl köör köör tëë nɛy ti ŋuan ti ruac. Ok. Kɛn agenda mɔ bä dee ruac kɛ kui̱ ji̱ Ulaŋ. Yɛn ji̱ Ulaŋ cɛ la duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋi̱i̱c. Diɛw jɛ ci rɛ mi date 17 kɛn pay rɛw mɛ cɛ ruac. Cɛ lar ni yɛn mi ci date 17 kä ba date 20. Cɛ ruac kɛ yɛ cɛ jiö yɛn ala gaat wuɔcɛ kɛ kä yɛn lɔw tin ci nyuur guamɔ kä ŋa̱t rɛɛt ɛ piny tin ci nyuur gaat wan mëë luɔtdä. Cɛ lun ɣöö jiɛkɛ dee lɔw nyuur ɛ ji̱ käny. Inɔ luɔt ni ɣöö kɛn lɔw kä wä rɛy ji̱ käny ti kui̱ buny guam bi ci dec Salva Kiir Mayardit ni gaat cɛ bi wä cop thi̱n. Yɛn ɛ kual lar ɣöö mi tëë kɛ rɛw kɛn ŋa̱t ni mi te ciɛ lɛŋ kɛ kui̱ kɛl mi te kui̱ buny mi la Ulaŋ te kui̱ buny. So bia ŋa̱c jɛ gɔaa raan bɛny gaat piny köö nɛy ti nɛm gaat bikɛ loc jɔk ti la ŋuɛ̈ni bikɛ loc ko̱o̱r rɛy lɔɔkä. Raan ŋäcɛ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ naŋ guam safe mi thilɛ mi jɔk mi bi lɛ wä liec kä guan safe ɛ country dɔ̱diɛn la cɛ kɛ ŋok border bi wä te tet kɛ refugee. La UN kɛnɛ host community ci host country ci wä kä wä gaŋ. So protection din ba stable bi ko̱r ci wä tɛr a thil mi jiäk ila mi bec bec kä insecure kɛ gaat kä bi gaat bi kuan jiäk kɛn UN ma tɔr jiäk kɛn ma cɛ wä pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ diɛn ba. So nɔmɔ cɛ la̱r cɛ jiök ɛn ɣöö ji̱ Wulaŋ tekɛ ko̱r kɛ dic. Ni wän ŋäc kɔn te gaŋ dɔɔr Ki̱i̱r tëë thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr go̱o̱rɛ ko̱r dee kɛ. Anytime dee kɛ wä dee ka tɛk wä la̱th ci kɛn dee diɛɛr kɛ ɣöö ɛn mɛ nööŋ yɛn gaarɛ gua̱a̱ kä front line. So it's up to you. You know. Kɛn tiath yɛn nɛy tin tekä Wulaŋ tin te rɛy kumɛ tin ci rɔ mat kɛ kumɛ. So nɛy ti kɔn ci gaat kɛn i̱ kɛn kɛ kɔk yɔw. Kɛ ɣöö nööŋ gaat ku rɛy kumɛ kä mi la na ben a bäk ni ciaŋ kä ti̱i̱ rɛy kɛ kä kɛɛl. I̱ yɔn ca gat wä guɛc kä ba wä guac kɛ ni jɛ bök kɛ wec kɛ wa te ni kɛ nɛy tin kumɛ kɛ lɛ lɛl te ni kɛn thi̱n kä naŋ kɛn gaatkiɛn thi̱n kɛ nɛy ti ciöt lɔaac ti kɛ gaatkiɛn i̱ kɛn kɛ luɛl yɔw. Kɛ yɛn nɛy ti ɣööth te go̱r yɛn i̱ ɣöö ku yɛn gaat kulɛ wec rɛy lɔɔk kɛ bikɛ wec te gua̱a̱th tɛɛk. Wuɔcɛ kɛ thi̱n. So the same to mɛn ci tuɔɔk ɛn tɛmɛ tɛ̈ɛ̈ ni ca Wulaŋ ca bök thiaŋ ɔ ka. Kualɛ guic bɛ ba wän bök ni kɛ ɣöö ca ŋa̱c ni ɣöö jɛn gua̱a̱n ci gaat ca wä ben tɔ̱ thi̱n ci gaat ŋuan dɔ̱ bɛ te nɛy ti ŋuan ni näk rɛy nhial kɛ. Ala wut ɛmɛ go̱o̱rä ni gua̱a̱n te population gan kɛnɛ mɛn. Gaat ɛlɔ̱ŋ kɛn go̱o̱rä mi ciɛ wä lɔcdun. Ti yɛ yiɛɛc ɛ tɔ̱nɔ. So kɛ go̱o̱rä ni gaat, gaat go̱o̱rä jɛ bia kɔn go̱r gua̱a̱t tɔ̱ mi go̱r in ɣöö bɛ ko̱run ba ko̱r mi thuɔ̱k. Kɛ bɛ ya gɔɔl ɛ ci duundun wä bɔɔl a wä cɛ guic lɛl ŋa̱t dee dic ɛ gɔl bä dee ɛ bany gua̱a̱t te yɛn thi̱n mi cia wä kɛ Jubɛ dee ɛ gaat bɛ näk. Go̱o̱rä ni gaat cɛ go̱o̱r pa̱nykun. So ko̱ nɔnɔ go̱o̱rä jɛ lan nɛmɛ a la wä lɔcdun gɔaa a wä lɔcdun ram bi a liŋɔ kä yɛn in te wi̱c ki ram ci liŋɔ lam ni a go̱o̱ri bi gua̱a̱th wat thi̱n. Mi ti kɛ dɛrɛ ko̱l ɛ dɔ̱ tëë gua̱a̱th thi̱n network bi jiök gaat naŋ ni kɛ ni ŋa̱t naŋ ni kɛ ni kɛ ŋuɔk ni kɛ border. Tɛmɛ cɛ ŋa̱c ɔ ci lɔw bäni na bi nyuur kä ŋa̱t kä Wulaŋ. Ci gaat lɔɔkä tin pay nööŋ kɛ mɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn te Wulaŋ tin ci rɔ tiak kɛ gua̱ bia wanɛ wanɛ nyuur kut kumɛ jɛn kuɔn a lɛ bök ɛ mɔ dɔ̱ dɛn bɛ ci cɛ ŋa̱c cɛ ɔ bɔr kärɔɔd bɛ nɛy ti ŋuan cu näk ɛ wan. Ti gaat. So nɔmɔ a wä lɔcdan a gɔaa. Gaat ŋuɔ̱ŋ kä border. You know. Cɛ mi la lat kɛ mɛ ti na run diaal lat jɛ yɛn ɛmɛ cɛ wä lɔcdun. Bä tha̱a̱ŋ na mi gul kɛn cak naŋ gaat kɛn kɛn la liŋ ɛ lat jɛ kɛ manazɛ mɛ bia. Bia bi nyuur kut bi gat bi nyuur kut ba gat bi mbɔk kɛn ciek ba näk bi dun dɔ̱ te gɛr gɛr ba tel ku thil mi dɔ̱ŋ ɛ lɛn ɛ bä. Ci raan näk amɛn ci gaat näk dun nyuur kɛ liŋ a kafar. Duŋ nɛɛni kun te dɔɔr riɛk. Ɛ jɛn kut na la ben jɛ mɛ ram thiŋ ŋu. Ram thiŋ ŋu kä ji̱ ram thiŋ ŋu ŋu bök gua̱a̱ ti thi̱n. Ɛ kac. Dun ɣöö ja̱a̱ŋ puc ciɛ kɔn leny kɛ pɛl mi wä nak kä thuɔ̱k gaar. Ciɛ kɔn leny kɛ pɛl ku ram mi näk i̱ kä wëë mi tëë ni kut wä dɔl yɛn to̱ kɛɛl. Ram jiɛn bɛ dämuɔɔr näk bɛ jiɛ wan dämuɔɔr näk bia ja̱l kɛɛl. So leny jiɛ kɛ pɛl 100%. Ciɛ kɔn leny kɛ pɛl. Ni te kɔɔr yɛn tɔk in diaal te jäl kɛɛl kɛ tɔk in dɔr in. Cɛn value ala magnitude dɔr in diɛn di̱t. Ŋa̱t ɛ level di̱t. Dɔr mi di̱t nɔmɔ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ yɛn cua nyuur kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir kɛ ŋot ɛ front line. Gaŋ dɔr Kiir cä ko̱r ɛ päl kɛ yɛ. Kɛ lo̱k yɛn ɛ ŋook yɛn border mi lo̱k yɛn border thɛr yɛn border. Kä thilɛ buɔ̱ny mi cia näk. Lo̱k yɛn gua̱a̱ndɛ yɛn gaat tɔ̱ thi̱n kua gal ɛ jal kɛ gua̱thdɛɛni yieth yɛn kɛ ko̱r kɛ pa̱ny gan cia rɔ woc gua̱a̱ kɛl cia rɔ gaat naŋ gua̱a̱ bia lɔ dɔth la wuni bia ko̱r lɔ tɛr ŋɛɛni yɛn mi kua dual. Ku yɛn lɛ go̱o̱r ba yɛn näk ɛ gaat kɛɛl. Kä ŋu cia ku ɣöth ɔ dee yɛn lɛn cu ba̱ny piny dee yɛn wä buɔk kɛ tëkdun gɔaa dee yɛn cu nyuur ɛ gaat kɛɛl kui̱ buny. Mi cia dual kɛ jaal. So gaat ɛ kä ŋok border nɔmɔ dee nyɔk repeat many time. Lo̱k jɛ lɔŋ ɛ. Mɛ cɛ liŋ ɔ tɛmɛ ca na näk ca ci riɛy nhial bök cɛn niɛn. Kɛ riɛk tëë kä gaat kä gaat nɛy ti näk kɛn tamɛ kɛn yɛn gua̱n kiɛn kɛ ji̱n wut ji̱n tekɛ gua̱a̱th di ciek dhil puɔth kɛ kɔn wun nuɔɔrɛ kɔn tɛ buɔ̱m tɔk kä gɔl di ciek puɔth wut gua̱a̱ mɛn cu cuŋ gua̱a̱ mɛn kä dɛ wä cäŋ lar nɛ la riɛt kɛn wä yɛn jɛ kɛ mi ciek liŋ ruac dɛ wä ni gua̱a̱n ci lar. So ŋu cia mɛn jiök mi ji̱ ram mi ci jäl kɛ di jiök wä lɔŋni a ci cop ni kɛ Ethiopia. Ci ŋa̱c ɛ border buny cop thi̱n bi kulɛ lɔŋ bi kulɛ nyuur yɛn gaat ŋu cia lät mɛn lät diɛn ŋu. So nɔmɔ dee nyɔk a lät diɛn. Guamɛ dee wä ben ka agenda rɛwdɛ kä ko̱r dee tɛr kiɛ dee päl. Tiɛ nɛy lar ko̱r cɛ jiɛɛk thuk na yɛ nɛy lar tɔ ko̱r tɛr. Yɛn ɛ lar tɔ ko̱r tɛr kɛ jiɛk yɛn. So lɛl rɔ̱dun pal piny dee ko̱r dee cuɔ̱ŋ. So ko̱r ci jɛ näk na. Ko̱r ji̱n kun a la gaŋ a lat yɛ gɔaa. La ja̱a̱ŋ a tɛm näk kɛ na ci kɛ na näk kɛ cäŋ ca ko̱r pal bä. Dee kɛ na näk. Good example kɛ ti lɛr rɔ tin tam. Ni la kɛn ka cɔl la kɛn ben kɛ tet kiɛ la ni ri ko̱r pal kä bi kɛn kɛ ben nak. Kɛ jiɛn go̱o̱r kɛn. Tin go̱o̱r kɛn jɛn mi jɔɔc kɔn ko̱r pɛlɛ canɛ wä kä kɛ canɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ko̱r a ku cuɔ̱ŋ ni surrender. Dee kɛn wee cia surrender cɛ gɔaa. Guamɛ dee IO dee cu lar ni IO ci surrender. Dee cu delete kä wɛl thilɛ party dee party cua kɛl. Ɛ step kɛl dee kɛn lat nɔ thilɛ IO dee te dɔɔr yɔ ci IO kac dɔɔr dee cu käp ji̱ wec ji̱ wi̱i̱n tin thiee kɔn la Eastern Africa dee jak i̱ ber wɛl dee käp ba jek dee göl. Dee kap kä dee kɛn cuarkiɛn ben yiɛn ku kɛn näk kɛn lɛl kɛn dee torture dee ji̱ kɛ näk naak. So dee jɔɔc gɔaa ni wä dee IO dee thil. Ku ci IO thil kɛ thil party mi dee te dɔɔr dee cua party kɛl, party kɛl mɔ dee constitution new dee duec. Kä constitution mɔ dee duec la military constitution mi la duŋ dec la full dictatorship. Pa̱a̱r mi lat kɔn ɛmɛ Salva Kiir a dictator dee ku duec ni pany in full dictatorship constitution. La mɛn cɔal ŋa̱t communist system of government dee duec. Dee kɛn duec dee cua ɣöö kuäär dee cu jäl kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö dee lɛ la jek kɛn ɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kɛn kɔn juɔc dɔɔr i̱ kɔn fail. Ku mi jek ɛ buɔ̱m ba constitution duec according to nɛy tin ci jek bi duec kɛ duundiɛn. Dee kɛn i̱ duec ni kɛ ɣöö dee kɛn ŋa̱c mi wa duec la democracy bi nuäärä kɛn döör kɔ̱kiɛn bi baŋ jek kɛ ɣöö ba election lat kɛ. Dee constitution i̱ a duec ni wal dee woc. Kuäär dee kɛ mɛc cu rialikä ti gɔw ti gam kɔn mɛc dee naŋ ji̱dan dee thiɛŋ ji̱dan. Ɛn ram mi ci duɔl lar ɛ ji̱n ɣɔn nɛ ɣä rɔ a do̱o̱k gak cɛ thuɔ̱k ba ŋa̱c ji̱n mobilizer ba i̱ käp ba i̱ näk ni nhiam nɛɛnikun ba i̱ cuŋ paret. Dee kɛn militia ni kiɛn dɔ̱k ɛn diaal wi̱i̱ni kɛn dee kɛn kɛ thiäŋ ɛ mɛc dee mɛc kɔn nɛy tin te kä ɣɔk dee kɛ käp kɛn diaal dee käp tin ɛ kɔn. Dee ja̱a̱ŋ ku la jiɛn bikɛ kɔn ku lo̱c ji̱ ɛ mun kɛn kɛn bikɛ ɣɔk kɔn pɛc. Inɔ i̱ yɔɔk kɔn lɛl kɔn jiɛn mi te nɛy rɔ ti yaŋ kɛl wä kual kä ja̱a̱ŋ dee kɛ ben käp kɛ lat ɛ a lat kä Mayɔm cɛ ŋi̱i̱c ji̱ Mayɔm dee käp dee na jiök käp ɛ ram mɔ bia nööŋ ni nɛy kä ca kä wee cuɔl ɣɔɔk dee lɔ a kual. Dee käp dee nööŋ dee kɛn wä nak kɛ lat ɛ kɛn lɛt ji̱ Mayɔm cɛ ŋi̱i̱c i̱ yɔɔk ci nɛy kiɛn kual thil mi lɛl kɛ. Dee kul te thi̱n nɔmɔ mɛm dee cop kä dee kɛn nuɔ̱ɔ̱ri a pɛc bä gaat dee kɛn pɛc kɛ lat jɛ mɛ na dee kɛn wä ri̱t la ja̱. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö ba do̱r ba disappear bɛ thil bɛ bath. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ tuɔɔk. Mɛn dɔ̱diɛn dee tuɔɔk. Ɣöö mi ci jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö canɛ ku nhɔk ɛnɔnɔ. Thilɛ duel gɔ̱r ki educational service. Ala social service tin useful. Ca duel wal dee lat wi̱i̱dan, ca duel gɔ̱r dee lat, ca car ti gɔw bä. Ti wärɛ ciën ca dee lat, ca dee lat nɛ la wëë kä guäth administration area ce̱tkɛ county. Kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ ku lo̱ ja̱l kɛ thɔrbiɛl thi̱n. Ja̱a̱ŋ ti wä na ruac. So county ni diaal dee kua̱rkiɛn dee gɛr la ja̱a̱ŋ. Diaal tini kua̱r payam dɔ̱ kɛn diaal nuɔ̱ɔ̱r tɔ. Kɛ ɣöö bikɛ thöl bä bi kɛn kul thöl ci ma lan a lät yɛn i̱ ciaŋ. Dee kɔn cu jal kɛ jal palata nɔ mi naan mi tëë ram ŋäc palata ni la lɛk kɔn ni lɛk nɔɔk ti cie cikɛ citizen ni wanɔ. Yɔ ba thöl bä ba thöl kɔn according to gua̱n ca diaal kua thöl kɛ pay kɛn thöl jɛ ruɔ̱n ba ban ka̱n kɔn. Bi kɛn kul ɣöö nyuur ɛ ku kɛn lɛ tɛth tëëkiɛn rol kiɛn kɛ nyuur kɛ kä Jubɛ la kɛ la masakafin. Kiɛ nɛy ti ti̱i̱l. Dee kɔn kul tekä second class citizen like slave. So köö nɔnɔ ji̱n ŋot di i̱ lar i̱ ko̱r palkɛ. La ɛn ɣöö dee ji̱n i̱ slave gɔaa ni ɣöö juɔc in i̱ ko̱r ɛn ba i̱ juɔc border country ɛmɛ dɔ̱diɛn ba ŋa̱c kɛn lueŋ ba mal lat kam duni raan ba i̱ nööŋ bi ŋot, bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ba exist. Köö wa nööŋ ni ji̱ kɛ tet. Inɔ. Nɔmɔ dee lueek nɛ kɔn diaal köö tha̱a̱ŋ nath. Daa thiac pa̱nydu no̱o̱ri wä nath bä ci lɔcdiɛn dun daa dual köö kɛn guic dɔ̱ lia̱a̱ dɔ̱ bɛ cuɔ̱ŋ wä ŋa̱t wä lɛ lia̱a̱ cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ ya ko̱r päl. Guic ni ti lɛr wä gɔaa. Inɔnɔ. Nɔmɔ dee lat lia̱a̱ dee cuɔ̱ŋ la mi canɛ kulɛ jiök kanɛ lɛɛndä. Bakɛ nyuur ci ta̱a̱n cä lat yɛn ɣöö bi nɛy thom ni thol bök ba ka̱m yɛ thil ram mi go̱o̱r nɛy bi te kumä nɛy bä mi nhɔk yɛn. Bi yɛn ji̱ kum bia bi ruac mɛ payamni bi nɛy simple bi nɛy nyuur la lɛk nɛy ɣɔk dun a puɔr. Jɛn gua̱a̱n dee ko̱r kulɛ cuɔ̱ŋ thim yɔ an nuɔ̱ɔ̱r dee liŋ. Mɛn mɛ dee kɛ duel gɔ̱r lɛp bä kä kɔn primary dee kɛ lɛp kɛn county ni tɔ dee kɛ lɛp kɛ thok ja̱a̱n. Dee gaat cu gɔ̱r thok ja̱a̱n. Inɔ nɔmɔ jɛn a go̱o̱r ja̱ŋ. Ji̱n di ŋot lar jɛ thil ko̱r. Ɛn gɔaa ni ko̱r. Na dhil yieth kɛ cäŋ bikɛ na thuk. Ki cäŋ bikɛ na juɔc ni border country ni kɔŋ ba ŋa̱c kɛ na luɛk wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ na luɔc jɔk kɛ ruac mi ca lat. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋdan bi ŋot ku exist kua respect. Inɔ. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn guamɛ dee lat kɛ nɛy ti ruac kɛnɛ nɛy ti bit. Ti nɛy ti ŋuan ti guic ɛ silent i̱ strong power. Kɛ nɛy ti ŋuan guic ɛ to speak out. Kiɛ mi ruac wa jɛ la buɔ̱m. Ruac ɛ puc, silent la biɛt ɛ buɔ̱m, but ɛ buɔ̱m kä individual person. La mi go̱o̱r ji̱ kärɔadu. Ci kɔn ɛ la ruac tin tämɛ mi go̱o̱r ji̱ kärɔa. Lat yɛn i̱ raan kɛɛl kɔn ya bit bi kɔn guic ɛ lɔ̱ŋ bɛ lat bɛ lat. But bit kä wi̱i̱ mi car mɛn bi lat cɛn kɛɛl ni ci duɔ̱ɔ̱r ku mar la cɛ wä ji̱ nath. Ku ba i̱ cɔl dɔ̱ bia luk ki bɛ tuɔɔk bɛ te bi rɔm mi ba wä go̱o̱r ba ŋa̱c. Guam bi biɛt kɛ lo̱k ɛ ba tin ci plan ba ŋa̱c. But bɛ ruac ba plan ɛ ba ŋa̱c. Inɔ. Kɛnɛ biɛt ɛn dee duundɛ a biɛt köö ci dual. So biɛt dual kä mɛn ni ram mi bä bɛ i̱ gɔny kɛ ti ci tɔ̱ thuɔɔk kä ba guic kɛ thuɔɔk kɛ bit mɔ ɣöö ŋɛɛth kɛ. Kɛ biɛt ɛn dee biɛt köö kui̱ mɛn dee lat. Inɔnɔ like dɔ̱ ji̱ ram mat lɛt cɛ duar. So biɛt tëë dup ti ŋuan la ram bit bit ni ciaŋ. Cɛ bit kɛ ŋa̱t thil ram biɛt in lat kɛ dee biɛt ɣöö ci raan dee kɔt mi thil mi jiɛɛk mi raan go̱r in wä bia lat. Ci dee ruac baaŋ mi thil mi lat ti mi kuthɛn mɛk mi go̱r ɣöö ba liŋ anaath. Inɔnɔ ɛ jɛn biɛt in gɔaa gua̱a̱ mɛ mi bi kɔn situation ti kɔn thi̱n cɛ biɛt go̱r. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ ci ni kɛ jak kɔak banɛ ruac köön cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛmɛ ɛn ta̱mɛ. Ŋäc yɛn jɔk ɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö go̱ny kɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ cikɛ näk ɛ nɛy. Gɔny kɛn i̱ ɣöö näk kɔn puɔ̱nydiɛn kä näk kɛn kɔn. The same to me ca lat ɛ Gambɛlɛ bɛr diɛ ca nɛn nɛn. Nɛy tëë ku kɛn lɛ näk puɔ̱ny nɛn kɔn i̱ kual näk ya ciöt kɛn ku lɔ lak kä li̱th kɛn ku lɔ göny jɛ kä Australia ca nɛy kɔn näk ala nɛy tëë ku kɛn lɛ näk kɛn ti ku la nuɔɔrä. Kä ɛŋu ɣöö ji̱ Gambɛl bet kɛ ci kɛ ruac ci mi ruac kɔn. Ci nɛy tin official ɔ ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ci kɛn luäŋ kɛ lat. The same to mɛn go̱o̱r bä South Sudan leny la la jiök tɔ̱ ti la nuɔ̱ɔ̱r la wee dee na bit ɔ ci na diaal ruac. Ki ca social media thiäŋ nɛy tɔ̱ jiɛkɛ they are very weak. Kä kɛ most of them diɛ kɛ mad people. Kä nɛmɛ mi ca ku lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛŋu go̱o̱r kɔn ɣöö ba kɔn näk kä gɔany kɔn. Mɛn dee kɔn ku nhɔk thi̱n kä mi bit kɔn nɛy ti ca näk kä ja̱a̱ŋ cɛɛt kɔn ɣöö dee kɛn sur ni kɛn wiak kɛn dee kɛn wee ca nɛy näk gua̱a̱ mɛn ɛ nuɔɔrä nɛy kɔ tin ca näk kɛ ti. Kä bit kɔn dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ ɛ thuɔ̱k. Kä mi bit kɛ mɔ jɛn ɣöö ŋäc kɛn ɛ cikɛ duer lat. Nɛy ti kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ ti a näk ɛ nuɔɔrä. Inɔ mɛn dɔ̱diɛn mi ci kɔn ruac bä thilɛ mi dee ti diaal ti kui̱ yɛn guic ruac yuɛɛn ruac kumɛ ni diaal kä ca South Sudan ca lat jiɛk. Ruac kɛ mɛ Nigeria ni kueth kɛ Salva Kiir Mayardit nɛy ti kɔŋ South Africa lat jɛ kä ruac kɔn. Ruac ni kɔn ti kua translate. Inɔ kä mi ca dor nɛ la ɛ kac nhial ji̱ social media ba go̱r ɛ gɔaa ni wä ma kac kɛ naath nhial ɔ ŋuɛ nɛy tin di̱t ni ti la kua̱r ba tin lat yɛn ba ɣɔn kɛ wä ba translate nɛy la guic ni ciaŋ ruac. Ba nyin kɛn translate mi a ji̱ la lat kɛn in kɛɛl ba ŋa̱c in wä nɛy ti cikɛ te riɛk. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ba riɛk ba kula identify kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn thia̱ŋ kɛ network kɛ technology kɛ liw la i̱ ben gua̱a̱th guic kɛ duŋdɛ. Satellite wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic in map. Cä guic ni individual person näk raan ji̱ ŋa̱t ɛ kɛ. Ɛn mi ca kulɛ rial kä mi ca ruac kulɛ bi liŋ nak ɛ ba kulɛ naŋ thi̱n ba min lɛr ba kulɛ wä nɛn exact. So kä nɛy ti ruac communication with different mean. Kiɛ nɛy ruac la pa̱nykiɛn. Cɛ mɛ ruac mɛ kä nɛy ruac kɛ comment ni lät kɛn comment ni. So they are useful kɛ yɔ comment tɔ̱ ba bi kɛn duɔ̱ɔ̱r nyoth ni mɛ lat kɛ jɛn ɛn kä comment section. Mi dɔ̱ kua̱r ruac in tämɛ kɛ thok nuɔɔrä dee raan comment kɛ thok liŋ li̱th dee wä guic ram mi liŋ li̱th ɛ ŋa̱c kä comment ni wä mɛ lat kɛ jɛn ɛmɛ jɛn ca ben comment guam ɛ ram mɛ. Inɔ di ruac bä ko jiäk ni picture mi jiäk nɛn bi sur bi jak communication bä ba sur ba nɛn na ba ŋa̱c ni nɛmɛ lɛr rɔ guamɛ nɛn. Kä di ruac bä kɛ warɛga gɔr ni la gɔr piny ni bi jak kä na ba ŋa̱c ni mɛ lɛr rɔ nɛmɛ nɛn. Many different mean ti ruac na kɛ. Inɔ kɛn dupɛ tɔ a jɛn kual nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n an ɣöö yɛn bia demonstrate. Demonstration ca rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ni ji̱ bɔk ni a duac kɛ ber si bi mi democracy wa dee na dhil demonstrate peacefully. But cɛ kulɛ thil demonstration kä South Sudan kɛ mi demonstrate ji̱ nuɔɔr an tamɛ ji̱ South Sudan dee näk immediately. Jɛn kulɛ dual nɛ kɔn te rɛy mɔ ci ɣöö kɛn diaal nhɔk kɛn kum tha̱a̱ŋ na thilɛ kɛ lät. Duundɛ ɣöö ni kɛ tukdiɛn kɛ kun ɛ demonstrate dee rui̱c ni kɛ mac ni gua̱a̱ dee näk kɛn diaal thil ram dee lɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ demonstration cɛ lɛ la ci na dual kɛ ci kumɛ ca dictator. Thilɛ mi liŋ kä ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Ku demonstration dan la mi ca na näk banɛ bi ruac kɔn ni te guänh te kɔ̱kiɛn. Banɛ cuɔ̱n ni te ji̱ Jubɛ cuɔ̱n ni te raar wi̱i̱ ni tin ca ruac diɛn liŋ kɛ thilɛ kɛ technology banɛ kulɛ ben represent a wanɛ guänh gua̱a̱ ti thilɛ mi te network kä ti kɛ phone. Jɛn kula demonstration kɔt ɣɔt mɛn dee wä gɔaa kɛ bi na ku biɛt bi na biɛt. Ba lan in kɛn drama ni tɔtɔ kɛ kɛn i̱ jiök na biɛt tɔ̱ ni ɣöö dee lan drama ni TikTok du na ŋa̱r. Lath ni Valentine Day ni, ti cɔal ŋa̱r, birthday ni, different Entertainment. Cäŋ na. Ani kɛn tin guic yɛn kɛ dee na rɔ dee dɔm ni dee na ŋar kɛ kɛ. Kä tam mɛ ci tam lurɔ kɛ ŋar tɔtɔ kä kɔn nɛy ti cɔal i̱ nuɔɔrä. Ɛ tam very critical time. Mi go̱o̱r ɣöö nɛmɛ dee a dhil te nɛy ti lat kä nɛy tɔt lat tɔ. So dee yɛn promote ni ɣöö cɛ nɛy ti la bi tɔ kä kɔm kä ti la kɔm ni a thok. Cia dee jiɔn kɛ biɛt. Ji̱ ram mi lar ɛ bi na ci na ruac. So you are wrong. Ku lia̱a̱dan ca kɔn dee näk silently ci det. Ti rɔɔm ti la yak a thuuk in diaal käcni bɛkɛ näk la dee la mi ben kac bi ci kɛn wiɛɛr. You know. Kä mi cikɛ wiɛɛr dee gua̱ndiɛn bɛ raar dee luak bɛ lɛp dee ŋa̱c yak ben dee tin ci kɛn dee kɛ luak. But köökɛ dɔaar bikɛ ti bit kä mɛ bikɛ thuuk in diaal. So ci na dee ŋi̱eec kɛ dee na tɛɛ nɔnɔ kɛn a ruac mi bi na näk. Why not? Ci kɔn nɛy ruac ti wi̱i̱ ci nɛy diɛɛr kä nɛy a näk tɔ leny nɛy kɛ ŋu. Mi ɣöö bi raan wä ka Africa ba raan wä kɛp ŋu a raan kɛp lɛ lɛ ŋu. Nɛy ti a näk tɔ ti mi lɛ leny kɛ ti ram lɛ liaar ti mi tɛ mi nuäär mi ŋäc ŋuak. Ti ram lɛ nuäär mi ŋäc ŋuak tɛ ti mi liaar. Kä ca wä näk mɛ gaat leny kɛ run ti dee kɛn lɔ naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn di wä tim rɔ ji̱ ram mi di̱i̱t mi tekɛ 30 years. Kä ca gat mi tekɛ kɛ run da̱ŋ ŋuan gat tekɛ run 5 mi ŋot run kɛ ŋuan kɛn kä ji̱ ca näk. Ŋut dee kä guic ɔ dee rɔ tim. Ci rɔ dee tim mi ti waŋ front kä kɛ ji̱ ram ti lɔc thin dee duäc kɛ mac dee wä gua̱a̱k köör. Kɛ dee wä näk ci diɛɛr kɛ wä näk. Mi ruac dee ruac. Cäŋ ni jɛn Africa dee ruac thin dee lat na a jiɛk ɛmɛ lat. Kɛ ci rɔ diɛɛr kɛ lia̱a̱dɔ kɛ lia̱a̱ mɛ a gaat näk kɛn mɛn. Dee rɔ kul tɛ̈ ji̱n wut kul lɛl ŋu. Ɛ jiɛn kul ɛ wä kä social media mɛ mɛn. Ci nhökdiɛn kɛ ruac, ci nhökdiɛn kɛ media. Ɛ jath lɔ a jiɛn kö ba na mi te duɔ̱ɔ̱p di luäk na bi lɛp dee bi thök. Ba dun ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba na luäk. Inɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛ. Kä nɛy diaal pal na bä, nɛy kɔn pal di kɛn in dit kɛn gua̱n kɔn pal kɛ. Kä social media ni kɛ dee Kuoth a liɛc bä dee kɔn luäk. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal wi̱i̱ kɔn tin diaal dee kɔn luäk. Wi̱i̱ kɛ Kuoth kä ɣöö ber nɛn mɛ jiɛɛk a lat kɛ nɛy. Kä wi̱i̱ kɛ kum in dit in guic kɛ tɛɛ luaŋ. Nɛn lat jiɛɛk a lat kɛ nɛy kɛ jɛ jaak. Ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n ya rial kɛ ca raan nɛy diaal lɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka̱a̱n ni mɛ ciak lɛl. Kɛn kual lat. Kä social media yɛn nɛy rin gua̱c kɛ naath ala ji̱n mi ce̱tkɛ ta̱mɛ la kɛn bä kɛ different word bi raan la ben bɛ la lar ram mi nyiir naath. Inɔnɔ lat kɛ jɛ kɔn nɛy rin gak ti kɛ ɣöö nɛy rin te rɛy mɔ ci kɛn gɔw kɛ ɣöö kɛn ku kɔn ja̱ thuɔ̱k ku kɛn kɔn confuse. Ca go̱r buɔ̱mdiɛn bia ban kör ben tɛr kɛ but wa yɛn wä ɛ ro̱dun ɛ nɛy rom kɛ ja̱ŋ. Inɔ cua nɛy confuse, cua nɛy mobilize wrongly. Bi yɛn nɛy kulɛ ben pɛl ba nɛy kulɛ ben näk nhiamdun. Kö nɛy diaal cikɛ tek, cikɛ tek kɛ the same understanding. Cɛ ɛn ɛn tamɛ ci raan dee ben jiök kä ŋa̱t ɛmɛ daan bɛ ben pɛl kuäär kɛ wä ca lɛ wä jal pa gak gan ma thim ba wä lɛl i̱ ja̱a̱ŋ mɛ jäl kɔn kɛɛl ɛn dee nhɔk. Dee ŋa̱c ba wä näk nhiamdɛ kö dɔ̱ɔ̱k bɛ ben pɛl ɛ ba ca moc yio̱w. Inɔ. Kä tëë ram dee naŋ mi dee pɛl nɔndɛ wä dee wä näk ci mi kuan al wi̱i̱ a nak tɔ̱ndɛ nɛy tin kɛn tëë liɛŋ mi gɔaa. Kɛn mɛ lat. So kɛn nɛy tɔ̱ bikɛ kun liɛŋ kɛ ku kɔn kɛ mobilize. Nɛy ti wä bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ mistake la tha̱a̱ŋdiɛn lät kɛn ɛn ta̱mɛ kɛn ɛ thilɛ riɛk ŋuɔ̱t dee kɛ kɛ ɣän dee ma mi ca ɣɔt dɔr wä lät ni nɛmɛ ɛn dee lat. Lät kɛn ɛ dɔ̱k kumɛ ŋot ɛ tëëk ɛ ɣöö cɛ kum mi ca ri̱t la ca riɛt ja̱a̱ni. Kual go̱r ɣöö ba nuäär näk ɛ jɛ kɛn ɛ wä lɔc nɛn tin dak pɛ̈liɛn. So dee kulɛ wä lɔcdiɛn kɛ ruac kɔn ciaŋ. Tɔ̱tɔ̱ dee ram kɛl wä gaat ruac la lat kɛn wär ni ciaŋ. Kä guic ti tuɔɔk ti ba thɔk kui̱. Ka nɛmɛ cit cɛ wä rɔ kɛ wrong way. Mi ram mi dɔ̱ɔ̱dun wä wrong li la kɛn ŋa̱cni kɛn understand ni wä nɛmɛ ci kumɛ ca riɛt kä ŋa̱t dee rɔɔd woc. Kä näk ɛ näk ɛ na dee te di lak thin dee rɔ woc dee ben kui̱ nɔɔra. Inɔ ya dee nyuur gua̱a̱r mi wee rɔ par thin dee ben. Cɛ dee ŋot ko participate kä ɣöö nuɔɔr bä ko na mobilize ba na wä näk kä cɛ dee ŋot bä ko participate kä ɣöö duäc mac näk ɛ nuɔɔr kɛn jur kɛɛl. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti go̱o̱rɛ gɔaa ni ɣöö dee. Ya, dee dhil lat international community, yes. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti go̱o̱r ɣöö banɛ dee kɔn kulɛ lat kɛ raan kɛɛliw la rɔ lat kɛ tet mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci thil buɔ̱m bi ruac. Bi ruac bi lat naan ɣöö gaat ci thil buɔ̱m ca tiam ram mɛn ko̱o̱l ɛ näk kɛ ko̱o̱ tëëkɛ tet bia luakä. Ɛnɔ köön ta̱mɛ mi ɛn kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn luäk mi cɛ ci Salva Kiir ɛ dhal bä mi luäk kɔn mɛ ku kɔn jiök kua yiëth ɛn Salva Kiir wee kɛn in ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n lik. Ɛ moc kɔn kɛ mɛc tin pɛr kɛ mɛc Salva Kiir. Salva Kiir rɔ rɔaadɛ dee jek ɛ jiɛɛn dee ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ ca jiök ni ɛ ja̱a̱ŋ nak ɛ jɛ mi go̱r in ɣöö bia gɔw dee kɛn ɛ näk ni kɛn. Kɛ dee kɛn ŋa̱c ci kɛn wär ci kɛn believe. Mi cak nuɔ̱ɔ̱r te dee bap ni kɛ kɛn mec diaal in jɛlɛ. Kä te na kɛ helicopter a yɔn ci ɣöö bök ba helicopter jak te gaat nuɔ̱ɔ̱r rɛydiɛn ba gaatkiɛn bök. Kɛ gua̱a̱th tɔl dee kɛ jiök nak ɛ Salva Kiir yɛn nɛy jek ɛ cia näk dee kɛn ɛ näk, dee kɛn ɛ nak na kɛn pa̱nykiɛn kɛ buɔ̱m. Kä tɔ̱tɔ̱ dee ben ŋu dee ben kɛ ruac kɔn. Ɛ nyɔk bän ɣöö banɛ tekɛ mi bi kɔn a thop bä ba ka̱m na ruac. Ca thop ni duɔ̱ɔ̱r ba ɣän ruac cɛ nɛy di la na ŋi̱i̱c bia ŋuɔ̱n ŋɔak ti kua lɛl ba nɛy kɔn luäk duel wal guamɛ. Lat kɛ kɛ ruac ji̱ ram mi lar ɛ na bit. So ti̱i̱ kɛ riɛk. Ti̱i̱ kɛ riɛk. Ti̱i̱ kɛ misunderstanding kiɛ dɔ̱ ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi läti. Inɔnɔ ni na ci bit. Kɔn canɛ ruac, can ruacdan canɛ lat. Ruacni kɔn lat kɔn ti ci dunan jam baŋ liɛŋ kä kɛ. Naath kɛn kul ti kɛ result diaal ti la wä tɔ kä South Sudan ba ɣɔn lat kɛ mal. Duni ɣöö kual lanɛ ram miŋ lɔaac mi ci ŋɔak wä lɔɔcdɛ. Kɛ ram ci rɔ ŋuɔn ŋa̱ny kɛ ɣän bä nuɔɔr näk. Ɛ cäŋ ba lɛ näk kɛ ɣöö Salva Kiir cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɔak cɛ li̱w. Ku lan i̱ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ kua dueerkun diaal kua lath jɔɔr bä cu li̱w kɛ kɛɛl kua wä näk ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a kɛp kɛn ku li̱w kua li̱w kɛ ŋa̱t ba cu wee Salva Kiir cɛ li̱w cɛ luk la̱ny li̱th. Bi duɔ̱ɔ̱r bi history thuɔ̱k kä cia pek ɛn go̱o̱r yɛn kɔn cia näk. Kä nɔmɔ ci jɛn. Ɛ la mɛn tɔr dee lar yɛn nɛy diaal ti lɛ tɔ dɔ̱r lat kɛ dueer lat kɛ jɔk Salva Kiir. Ba yɛ ka̱m ni kɛl kɛl cäŋ bɛ guur ɛn kumɛ mi wä immunity mi wä thuk nɛy diaal ci te diɛn lath kä näk nuɔ̱ɔ̱r ba kɛp kɛn diaal, special nɛy ti gaat näk kɛn mɛn. Bi ji̱ human right kä kɛp ba nööŋ ŋa̱t wɛth ɛ cäŋ ji̱ ram thil guɔ̱r kä cakɛ te ciöt mi jɔc kä parliament. So bi te riɛk. Kɛ ji̱ luakä nɛy diaal tekɛ diaal ɛn mi cikɛ li̱w kɛ diaal kɛ Salva Kiir kɛɛl yɛn bia gɔɔydun. Inɔ ɛ cu car ɛn bɛ la̱t a cɛŋ kɛl ba kɛn jɔk Kiir kɛ jɛ la kuɛɛr nɔ bi te riɛk kɛ ba ji̱ jiök ŋuɛni kɛn tekɛ reaction. Whether ku ji̱n military officer bi lar di lar mëëdan kä ŋu di si kɔn mëëdan ta̱a̱ ca nɛ ŋi̱eec a hath di ŋi̱eec nɛ kɛ dee nɛ defend country kä nɛ di kɔkiɛn. But ci nɛ country dee defend kɛ civilian ɛ wakä näk mɛ gaat ca lɛ go̱o̱r riɛk bɔl bäkɛ rɔɔd. Ŋuɛn ɛ kɛn ilar ba ŋa̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ŋuc ci lat. So nɔmɔ thiec ji̱ ji̱ ram mɔ. Ku ji̱n ambassador ci mɛn te ambassador lo̱r gar kuɔth ŋa̱a̱n nyan nath yaŋ. Ba thiec ɛ ŋuɛn ɛ kɛn yɛn lat kä parliament mɛ nak na ɛ duer. So mat yɛn kɛ jɛ kɛɛl decision ci a lɛl kɛɛl la house of parliament. Ti diaal ilɛ diɛn kɛɛl. Kɛ ci ram mi li̱w yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ ba i̱ ben raan bɛ dhil te luk kä gua̱a̱n ci gua̱a̱th ilɛ thi̱n kɛ mɛ kɛn ruacɛ kä mɛ jiɛɛk ya lat. Ba kä luk ba kä. Inɔ tɛ ku kɛn lɛ car dɔ yuac kɛ tɔŋ tɔ bi Salva yɛ li̱w kɛ kɛɛl ba yɛ päl ca kɛ päl. Mɛn dɔ̱diɛn bä thuɔ̱k Salva Kiir bikɛ thil buɔ̱m. So kä ta̱a̱ mɛ cäŋ mɛ nuɔ̱ɔ̱ri an i̱ thil lɔcɛ ka̱r ŋa̱c ba nhök ɣöö dee kɛ bä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri a bikɛ bɛ nyuur kɛ nuɔ̱ɔ̱ri pal kɛ kɛ ti jiäk ti a lat ti ca record ti kä video ni kɛ ɣöö mi ci na diaal bit. Ɛ ca dee päl kä ci kumdiɛn thuɔ̱k bi nɛy video ni ti bi nɛy ka camera ba tiɛm na. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ni ɣöö ram mëëdan ti lat kɛn ti ni mëë nakä na. Ba video cɛ lat nyiŋkiɛn jiäk lat kɛn ba raan a camera ruac. Kä ba tin ca näk na ba ka tiɛm kɛ ba ŋa̱c ni ɣöö ram mëë näk na jɛ ram mëë ti kun nath. So bi ciaaŋdiɛn bikɛ cieŋ pɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy nuɔɔrä. Ci mi bi ruec. Tɔ̱tɔ̱ kɛn dee la yɔmɔ kä kɔn in summary, can rɔ com can ruac. Kä kɔn can nyieny ɛ ko̱r a ci cuŋ. A la lat kɛn tactics. Kä kɔn gaat kɛn diaal kä wuɔckɛ kä wä kä country ni kɔ̱kiɛn. Gaat thiekɛ Kenya. Ti mi ji̱ ram pɛl mi te dɔɔr. Naŋ gaat kɛ naŋ kä Uganda naŋ kä Kenya. Mi thiekɛ kui̱c mi. Mi ji̱ ram mi te dɔɔr kä pɛli kä thiekɛ kä Upper Nile naŋ gaat kɛ kä ŋok border kä wä kä Ethiopia. Bikɛ wä nyuuth thi̱n. Gaat bikɛ lɔ duɔth thɔ tin te gua̱nikiɛn ci thia̱a̱c ca cua rɛɛk. Kut kɛ lɔ näk gaatkiɛn mɛnkiɛn kɛn ja nak ɛ ja̱a̱ŋ imɛ nak ba näk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ba bän buk ba wä gua̱c kɛ näk ɛ kä. Bi kɛn wä lɔ jɛ kɛ mi kɛn mɛk ɛn wä bikɛ gaatkiɛn mɛnkiɛn bi kɛn kɛ luɛl dɔɔlɔr. So jɛ nɔmɔ dee lat yɛ mɔ bia te mal, bye bye.